Raja Kamio Kakha Tansani boyar Rikha Raja Kamio Kakha Tansani boyar Rikha Paidi takuk chong paidi bukuk chong Raja nolam Khoroknwi Khoroknwi je o Raja Kamio Kakha ni Rwchapmung Abuba gara bai lok sa Rwchapmung Rwchapmung ti tini no ro tini candidate ni Logi no punya man Logi man kha ke babon singlam mo ban ke aise o Raja Kamio Kakha Tansani boyar Rikha o Rwchapmung no Abuba hewan sugoi tini no lok chai Rwchap kas nam la kabon kisa sai khadi Hambai sengmani bagai Rwchapmung to khana to Kamio khana kahani bujaton salaikha ang wan sugmani jotono no sini bubagara sini raja kamio kamani ya gulo no sini thamsa nukjabu hongeba arani hoite no Rwchapmung ni koktai phaika Raja Kamio Kakha thamsani boyar Rikha lirik te composto ani no kai Rwchapnai ko sunjatano aisya utongo gobang Rwchapmung kerenggo Rwchapnai tong ke mane obo tangsa ni Rwchapmung ngapun sika ba tebo wansung to de tong selama ni ro Rwchapmung sramnan bagi to abo sung Rwchapnai borok ba Rwchapmung to sramnai ulo bo fia bufurjani je sramjak ting thang abo sung saiman ya ini le tamu wansung ke sini candidate borong gonang Runiel Debbarmano andar Logi sini Tansani mari sini Tansani boyar sitani sini Tansani keplai khani ni naseng orabano Logi sini itu kita kawan orang sama orang teh nang kini sini takut sabon kata kurang Logi roi kini nang bawa hemat tongkha teh nang asap saput bawa hemat kan hambai pulano angkai Rwchapmung Raja Kamio Kakha to belekino jotani khogono ba jotani khunjo no kala kha tai khobo khana tok jak bai kha na yang ano sobu sabai kha angkai belekino hambai norok jotono sini Rwchapmung na hamjak mung asagre mani bagai angkai Rwchapmung kha Raja Kamio Kakha nei sini yang tongo sini dasopon bo simani angkai o sipuro bo emon ke bini mokolin mutri rok kala kha bo Rwchabai mane ro Rwchap kha angkai sobo sikya bhaike bo kap kha ni sing khanao angkai jengno saho ka jokhon bo ano ani gantang sa belekino Rwchapmung khana to khani chao angmu ma kap ka sipron chao nung Rwchapna da ni chao ka ang ekbar sapur nang ko sipe kheje ang Rwchapnai ana ma Rwchapnai ni ang ma saka dara no angkai o jagao o Raja Kamio Kakha simia do ora kubang ma meaningful kok thai tongo je rang chakri chakno se bagiri man phano chini hanole bagi mania theibo orono thangbo orono thuya sakno sanai sini man thaino honi je kok thai kaisa line kaisa tongmani belekino important haisi engkai ang sana musung je sini kok thai komong je sing Rwchapbai nei apte heken rok no kok thai bai sing samani norok ni bukhawo nangjak bai khana hani ang kha khlayo tai khubu khara tongjak bai kha engkai chini darano se belekino hamai maro engkai tai sini producer darano bono belekino hamai maro boto tini orok tere belekino joton se pai fele hamai ka buri modol se engkai gobang ma masawai support khangan ba abo apte no engkai sing to tini tam bagai phaika hani thaisingo je nang singmani abo nang kisisa manju siwana tamni bagai Logi ma phaika mani ke sini next generation sini future sini busabutini future ni bagai se sing tini abo hake Logi ma no khasiwo sing kuno Rwchapnai kuno actor bo kuno ba actress ni sing tongailia sing nokhona snang sinai o chobawo paithangni chobawo nungbo phaidi takuk bukhuk norok jotono phaidi sing jotono thanchake o paithangni chobana sing jotono keplai nani bagai sing oyok sama mannani bagai sing je biriman asang mani payment asang bosor biriman mani payment no sing yok sama manan bagai sing joto pal baksa khlai no sing o chobana khalene aboni bagai chingbo Logiri tongo norok bo phaidi asang ang norok no koyam sung